Bonsoir, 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 bonsoir. Vidéo hely juste fagnazavagna raha mandalo base Toliara. Hitanareo drafa mikapokapoko nahita soi-disant colonel Fanapera miaraka amin'ny namadiky palito volagniny sasany. Diso anareo fotony zegny edy volaniko aminareo mahatsara raha ataonay aty ze mahatsara raha ataonay aty. Raha tsy hainy gasy pourtant reo mipetraka Madagasikara hagny ze mahay raha mandalo ao Madagasikara ary source-nay source sûre, zay mitandregny, zay magnaraka ary zay mizaha. Hitanareo tsara colonel Fanapera nanonga tamin'ny strade nde président tsy nijireny. Azonareo nde président tsy nijireny, tsy nagnano serrer la main ou direct izy nandeha tamin'ny amin'ny pupitre anazy tagny izy nangala micro nazavainy. Fetsy le fitondragnany Andry Rajoely ndraiky ny gouvernement ny NC Christian. Tegna fetsy. Fa hitatsika momba le izy koa misy raha mandalo ataony gendarme, ataony maramila, mila alefa magnano démenti zegny le ben'ny gendarme soit le ben'ny maramila mivolagna fa tsy marigny. Nalaindreo imagine colonel Fanapera, hitany vahoaka niady colonel Fanapera teo, olo jiaby mivolagna fa namadiky palito le colonel Fanapera. Zavanareo tsy nalefandreo jusqu'à farany le vidéo ny colonel Fanapera. Azonareo igny fo sara alefa mivolagna fa colonel Fanapera namadiky palito niaraka amin'ny fitondragna izy tsy or ke nazavainy tsara. Azavainareo resaka base Toliara. Nisy étude natao ataovanareo transparence. Zay boka tsy hain'ny fitondragna ty magnano raha ara-dalagna, magnano raha transparence. Tsy hain'ny fitondragna ty zegny. Azonareo zegny raha hain'ny fitondragna ty mamadiky lohan'ny vahoaka, mamadiky lohany, mavandivandy amin'ny vahoaka, magnano promesse d'ivrogny, soit magnasary magnamia vary karaha vary igny ampandroso Madagasikara. Alevanareo vary jiaby namezanareo vahoaka igny, vangianareo tracteur, alonareo mamboly vary. Exemple alevanareo vola jiaby nalainareo nangala avion nagnano conseil des ministres igny, ataovanareo vidéo conférence conseil des ministres anareo, ataovanareo vidéo conférence, alevanareo vola jiaby igny soit amboarinareo école, soit amboarinareo l'hôpital, soit vangianareo sambo mandeha mizaha exemple amin'ny ranomasigny eran'ny Madagasikara mi contrôle raha mandalo ao Madagasikara. Exemple fo raha volaniko aminareo zegny. Amaly koa za resaka volagnin'ny président fa maro miteraka olo eto a Madagasikara. Volaniko aminao araiky fo. Tsy problème n'olo miteraka problème ao a Madagasikara. Problème ao a Madagasikara tsy fisiavagna ny asa. Hitanareo ro génération ro miteraka volagninareo igny agnefa retraite-ny olobe tsika taloha. Azonareo zegny olo fa retraité zegny atiavany. Izy koa nao magnano exemple tsara amin'ny la France aty, olo miteraka amiagna vola direct dinianao amizay aby zegny président. Olo miteraka agnano dépense, ivanga koso olo igny, ivanga ronono ilo igny, ivanga raha jiaby zegny olo igny. Donc ampidiky vola amin'ny fanjakana à condition que
fanjakana magnamboatra usine, magnamboatra raha ampiasaigna. Azonareo? Donc fetry pour nareo tsy miady aminay aty. Olo ankadalenareo ribribenareo amle vary io tsy jirenay volanko zegny. Zay mi continuer mivolagna anareo fo anareo raha raiky fo volanko aminareo, tsy tondranareo firenena malagasy, direct anareo miala, déposer démission nareo. Déposer démission nareo, vandivandinareo depuis le début jusqu'à la fin, baseky. Tu vois, anareo colonel Iran président mi démenti raha marigny. Tu vois? Colonel olobe nareo zegny masaky mi démenti raha marigny. Hoava nareo anao si be. Anao président masaky mivolagna amin'olo. Bon, tsy mandeha l'école. Les zaza sakinao mivolagna zegny amin'olo. Zanakanao ndraiky mahazo mandeha l'école. Tsara. Fa hoavo misy sambo hoavo anao si be ao. Boka ie izy igny. Nareo koa mandafy tanindrazana. Raha jiaby mandalo hainay volanko zegny. Raha jiaby mandalo a Madagasikara tsisy raha tsy hainay. Izy asitriky nareo amin'ny gasy fôtiny asitriky nareo information jiaby. Zay ndraiky eto mivolagna raha marigny. Nikeky zay tatsoleara haza la karakory resaka colonel Fanapera. Fa hainareo fitondragna ty raha malandy avadikindreo joby. Hitanareo fa nanonga strade izy. Tsy nijirena aby le président. Izy direct nivolagna. Transparence raha tadiaviny fôty raha io tsy hain'ny fitondragna magnano raha transparence volako aminareo zay. Tsy hain'ny fitondragna. Niany ro avy anao si be volanko aminareo, maray koa ro avy anao si be, magnadio lalagna no si be, comment dire, asitriky toute la misère du monde. Asitriky. Mivolagna fa mahay mitondra Andradjuel. Andradjuel, c'est le pourriture de Madagascar miaraka Mamra Vatomanga. Andradjuel mamono Madagascar, mamono Malagasy. Affaire nini dunia tseniky vita, niana anareo dia fa miady agny andeha anao si be. Anareo anao si be koa vendrapory. Magneky raha zegny. Zanakanareo, ekenareo tsy mandeha l'école. Jusque pour agnaboaka fa président mamimbahoaka. Anao tsy mamimbahoaka, volaiza anao mitarotr'olo. Volaiza anao mitarotr'olo ambany volo jiaby, forcenao ireo tsy mandeha miasa, zanakandreo tsy mandeha l'école. C'est du viol, monsieur le président, c'est du viol. Anao volagna mila castrena olona miviol, anareo roeny, anareo fitondragna anareo tokony castrena. Raha nay jiaby andeha vonenareo volanko zegny. Amboara asa, amboara usine. Fa tout le temps promesse d'ivrogno. Abokanao maquette, abokanao vadinao fa nagnaboaka maquette iny usine éthanol. Aie usine éthanol. Fa nagnaboaka nareo maquette resaka lalagna. Aie lalagna. Donc tsy olo jiaby ankadalenareo volanko zegny. Tsy olo jiaby mety ankadalenareo ribribianareo. Zegny volanko aminareo matsara zay magnano alerte. Matsara zay magnano alerte io. Hitanareo raha sitrikindreo igny hitanefo izy volagninay aminareo. Ary Tuleara mbola tsy magneky base Tuleara. Tsy teny fa nivolagna aie cahier de charge ataova raha mazava. Ary zegny koa resaka colonel Fanapera aboa raha mazava.
fa hitan'olo jiafa tsy mazava même en France aty misy terre rare zay olo tsy magneky resaka terre rare tsy mety mampiasa produit anao andeha monomono raha soit les faunes les flores tsy mety andeha voniagna zegny olo tsy d'accord amizegny monsieur le président les 180 millions par an volagninao zegny vandinao zegny tourisme ampidiky 180 millions zegny par mois monsieur le président il suffit juste que au lieu que nareo volaniko zegny mangala avion depuis anareo ny fitondranareo io mangala avion nareo magnandrasa vara nareo vanganareo avion baka zigny ampidirinareo amizay tourisme amizay baka zavanareo resaka tourisme zavanareo izy ko tsy mampidiky vola 180 millions zegny artiste anja andeha ampiasa base tuliara vahoaka tuliara faux koa zegny raha tadiavin'ny vahoaka volaniko zegny fahasalamana éducation développement lalagna vita soma tsara mamboly vangia tracteur le vahoaka volaniko zegny ataova forage fa tsy olo andeha kadalenareo nyanty colonel nivady namadiky palto tsy namadiky palto ampodiko aminareo tsy namadiky palto fa nalefako agny vidéo ny tapandreo aby tsy nalefandreo jusqu'à farany vidéo izy magnazava tsara ny tapandreo vidéo zegny ataon'ny président nareo mambahoaka nareo io kine tsy mandeha l'école zanakan'olo allo miambigny président forcé nareo olo andeha iambigny président président izy koa izy nagnaraha tsara ok d'accord tsisy raha manjary ataon'ny président ty volaniko aminareo tsisy raha manjary izy mahavandy iska izy mivolagna volaniko aminareo magnano interview tsy mety mahavandy mamitamitika vahoaka niany soit disant le solomba vahoaka andeha comment ça andeha andravagna gouvernement de premier ministre anareo jiabo mila ravagna fitondragna ananjy rajoely mila ravagna olo tsy andeha kadalenareo prenez l'exemple de capitaine Traoré volaniko aminareo anao monsieur le président esclave du salon anao esclave du salon au lieu que non nivolagna tamin'ny Macron renégocier tsika les accords nataon'olo fotiny avec le temps tout change za français volaniko zegny izy koa raha tsy manjary ataon'ny vazaha za tsy pour les vazaha za anisany volagna Macron démission karaha Andry Rajoely démission izy koa tsy manjary aminaka fo donc monsieur le président volaiza anao mavandy amin'ny vahoaka volaiza anao mavandy amin'ny vahoaka volaiza anao mamitamitika vahoaka anao soi-disant agnano mieux que Ravalomanina anao pire que Ravalomanina anao magnagaja olo pour rien olo masaky mivolagna andeha gajenao indika 13 mai place de la révolution nagnino tsy ambelanao olo magnano révolution anao koa nivolagna voalohany amin'ny fitondragna Marc Ravalomanina vahoaka privé de liberté d'expression vahoaka fa tsisy droit de l'homme fa tsisy anao le pire anao zio magnano pire que izy donc à un moment donné tsy voatananao raha ty miala moramora monsieur le président apetrao état fédéral anao miala moramora volaiza anao mamitika vahoaka volaiza volaniko anao mamitika vahoaka niany tuliara andeha fitanao amare olo nivonianao nidonia nivonianao andeha fitanao koa vahoaka ny nosibe fa miamby olo zio zay efa mahazo appel
irakato ino iraka volagno hoavanao si be zegny président mila mamafara mila havy zegny misy fikambanana tiako baka milobe tiako baka aia mila havy andeha hitsena président. C'est quoi ça? Mais c'est quoi ça? Donc, mais vous les, monsieur le président, anao fa tsy teny vahoaka, monsieur le président, vous les olo forcé, non, ça s'appelle du viol, volagno zegny. Ça s'appelle du viol. Izy ka anao mivolagna magnano interview, c'est pour dire des conneries, mais des conneries. Aïe fabriquer nos conneries, you. Fabrique des usines. Fabrique des hôpitaux, fabrique écoles. Fa tsy conneries fabriquer no isanandra. Magnasary mitondra 4x4 anao. Azomba tsy mahay manipulation no am resaka image. Olo koa fa mahay. Natoanareo afa miady misy antony. Andareo sambanareo fokony miady misy antony. Ke niany vahoaka ietsiky. Anao magnasary volagna fa tsisy olo tsy tia base tuliara zay fa olo madinidiniky tsy tia mpanjosy Madagasikara. Anareo tsy tia mpanjosy Madagasikara tout simplement. Anareo tsy tia mpanjosy Madagasikara. Anareo mavandy zay ty mikeky FMI, zay ty mikeky Banque mondiale, ireo volagna pour l'instant Madagasikara tsy mahazo raha. Fa anareo magnasary mivolagna atsika andeha angataka 24 milliards de dollars pour lutter contre le réchauffement climatique. Ataonareo karaha fa nazonareo le vola. Mbola tsy nazonareo le vola. Ary mbola tsenikolo andeha agnampy anareo. Fôtony agnisan'ny vola azo alainareo rasenareo sambanareo ao. Olo jiaby koa mahay raha zegny. Firy vola nazon'ny Madagasikara depuis que anao mitondra monsieur le président. Firy vola fagnampiagna nazon'ny Madagasikara. Atao ino téléphérique. Atao ino téléphérique. Na ino tsy nivangianao avion izy volagno zegny. Magnano tourisme atsika. Na ino tsy vangianao tracteur. Niananao ravoravo chinois andeha agnamia atsika raha ty de tsy vola agnatin'ny posinao monsieur le président. Vary tsy vola boka agnatin'ny posinao. Dikan'izay ameza isaka semaine ameza 25 kilos vahoaka malagasy jiaby vary. Izy koa anao fa tsy tia agnamia asa ro. Ameza 25 kilos toutes les semaines. Ameza ro. Ambilaro mipetraka an-tragnondreo. Olo mitady asa. Fa tsy mitady karaha akoho boka vahoaka ty amiagna akoho, amiagna vary, amiagna tsakotsako, lera bonane amizay voniagna. Karaha zay boka ataonareo. Anao fa vita monsieur le président propagande konay. Propagande fa vita. Anao mbola agnisy agnatin'ny propagande anao. Ino asa naboaka anao, nataonao depuis kanao io. Ino usine natsangananao depuis kanao io volagna boka. Ino usine. Au contraire, alitra ataony bras droit anao Mambra Vatomanga, igny ndraiky maresaka ao. Vandivandy au dossier forogniny agnagadregna olo, igny anareo 100% pare. Donc zay kazakadalenareo tout simplement. Misy bateau aroe zegny anao si be voavy araiky 50 mètres tiako aia. Zay eto fo mipetraka zay mahita raha jiaby. Hoavy Katara andeha angala volamena koa. Hoavy koa Katara andeha angala volamena. Fode anao fa hoavy amboka. Isaka anao avy amboka misy problème fo. Misy problème fo, misy bateau avy fo isaka anao avy any. Hoavy any koa zany kanao. Anao avy any tsy mandeha l'école tsy haiky. Macron avy tsy miasa le vahoaka. Mila magnadio fôtiny 26 juin avy. Donc tous les 5 ans Andry magnamia varigona raiky soit niana tuliara, soit dans 5 ans koa atao tany hafa
tous les 5 ans karaha igny karaha zegny propagandiny Andry Rajoelina. Donc je suis désolé zay tsy magneky zegny ary volaniko aminareo colonel Fanapera zegny tsary namadiky palto za fa mivolagna aminareo ity le fitondragna ty mamitika mavandy magnano promesse d'ivrogny fa hitanareo raha jiaby mandalo nany izy volagna miteraka tieny zébu misy boss. Qu'est-ce que mais franchement je suis désolé mais ce président là il est foutu mais jamais vu un président pareil. J'ai vu un capitaine Traoré, l'esclave du salon, Andry Rajoelina c'est l'esclave du salon. Au lieu qu'ils me négocient les accords passés, tout qu'on voulait ici, basek, non, c'est le seul africain, voilà comme Narozini, c'est le seul président africain qui Naro, bon, il essaie de négocier. Hein? Naro voulait Côte d'Ivoire, tu négocier. Côte d'Ivoire 2003, zata Côte d'Ivoire, voilà comme Naro. 2006, zata Côte d'Ivoire, quoi. Hein? Ni négocier Côte d'Ivoire. Zami la métro, voilà, le président ivoirien. Non, mais la métro, ok. Mais ça milliard, ça. Accord, tu n'as milliard. Ça va dans Côte d'Ivoire, ça. J'ai un petit pari à ton doizang. En arrière Côte d'Ivoire. Hein? Yamoussoukro, capitale en Côte d'Ivoire. Abidjan, capitale économique. Hein? État fédéral. Mandjous. État fédéral Mandjous. Afrique du Sud, État fédéral Mandjous. Éthiopie, État fédéral Mandjous. Angleterre, État fédéral Mandjous. Ninchkazek, milaton État central fo. État central, comme ça, waninjo, zerati waninjo, ninchkanyamze. Mila vara naro, a chip vare. Mila yuna naro, a chip yin. Non, je suis désolé. Bas. Voilà. Zeng, fazave kouye le fo. Zeng vlanko vidéo nakat sa tok lava. Parce que eko méga sarosarotry méga nulu fa maresaka fiaigna Madagascar fa ranomary colonel Fanapera tsy namadiky palto. Zegny fovolako aminareo le fitondragna ty mamadiky fa hainareo fotony anareo sasa mila proof fa hitanareo masonareo proof Madagascar tsy mandroso. Hitanareo maso fa Madagascar tsy mandroso. Problème atsika vahoaka mbola io dondontogno io fo mbola mizafo fotiny iro maramila iro le fautif tokony agnadosy le président io iro ko mangigny kara le vahoaka koa. Maramila tokony au contraire maramila colonel masaky magnano démenti or que raha fa marigny. Or que raha fa marigny. Hainao mahita colonel karaha zegny zala. Mi démentir à marigny. Mavita mamono frère d'Armanage boka izy amizay. Mavita magnagaja frère d'Armanage. Dikan'izay maramila tokony ravagna ao a Madagascar. Tokony ravagna ao a Madagascar maramila zegny. Tribunal tokony ravagna ao a Madagascar. Fotony Andry Rajoelina président tribunal. Mamravatomanga président tribunal. NC Christian président tribunal. Tokony ravagna avocat adoso. Député tokony adoso. Ambla rotelo fo mitondra. Ils font la pluie et le beau temps. Donc, ils disent iro président Foukontane, iro maire, iro député, iro préfet. Donc, tu chantes, ne sasana mavouz, député tout nagnano motion de censure, mavouz député. Déjà, député, tienzo à Sando, tien député à Sando. Arrêtez mangasar nous voulons, André Maurice, mais l'image parle d'elle-même, monsieur Boura réglage. Anon André Maurice, Nandeya. Amnoul Andry Rajoelina. Nanyen vlang nof amnoul Andry Rajoelina. Tano, angatini salon nouling, ni sarni, président Andry Rajoelina. Azonao zay. Donc, olo Andry Rajoelina
anao andeha Maurice andeha za olona Andrajoely, tu vois. Donc tsy ola ty volaniko aminao zay ty miza la moindre faille hitanay fo. Tsambara koa andeha Maurice marigny izy andeha hikoragna amin'olo agny comme par hasard olona Andrajoely andeha hikoragnesana agny fotony atonga io magnano tableau ni sarina Andrajoely agnatin'ny salon nazy, ça veut dire c'est quelqu'un qui appartient à Andrajoely. Tanao zegny mampatanjaka za resaka renseignement volaniko aminareo zegny. Zahako raha jiaby, tous les petits trucs zahako. Nareo vola colonel Fanapera nivady, za niza vidéo, za mbola tsy nivolagna, za mbola nangala renseignement tseniky. Bon, karakory colonel Fanapera, izy nanonga estrade, tsy nizahany aby Andrajoely namadiky loha karaha ty, izy fa losy colonel Fanapera tagny. Nagnano merci izy, oui, izy nagnaboakany colonel Fanapera, jiaby nagnano merci izy fa izy nivolagna raha mary. Non vlagniny. Za mila raha transparence fotiny tsy hain'ny fitondragna ty magnano raha transparence. Comment ça manamtrolo rô magnaboaka dossier rô tsisy raha transparence. Fa nivolaniko taminareo tsisy raha transparence. Mamitika mavandy le fitondragna ny Andrajoely ndraiky antsika Christian miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga. Mbola hoavy za aminao Mamy Ravatomanga amare agny fotiny fa maromaro dossier nazoko taminao, fa maromaro menacinao volaniko aminareo zegny tsy jireko, menacinareo tsy jireko, tout simplement magnova raha madio anareo, izy koa tsy te volagny, izy koa nareo tsy te critiquer magnova raha madio. Tsisy concurrence resaka entreprise, resaka tourisme, tsisy concurrence fotony aleny Mamy Ravatomanga jiaby. Or que izy koa misy concurrence zegny, mais soit mijotso prix, soit manonga prix, samby olo mivolagna aminazy aloha avy ty anao magnano karaha zegny atao hoe concurrence. Tsisy concurrence azony Mamy Ravatomanga, la vanille voneny Mamy Ravatomanga, tu vois. Anareo mivolagna fa Mamy Ravatomanga mbola tsara koa, non jamais. Izy koa entreprise tsisy concurrence zegny, io toragna fo entreprise tsy possible, fotony izy magnano zay raha tiataony. Izy magnano zay raha tiataony. Tsy mboana amizay olo andeha hiditra ao baka resaka lavany. Firy olo ty hiditra agnatin'ny lavany ao? Tsy ambalany Mamy Ravatomanga volaniko zay. Akory tsy mitomoagna nareo sambava antala jiaby. Aia lavaninay nipoteny Mamy Ravatomanga, tout simplement. Aia député nareo jiaby lavany tsy maintsy manonga prix lavany akory. Tsy nangigny Jax nareo? Donc c'est comme ça. Basta. Hoava Nosibe, io tsika mitandregny nouvelle Nosibe fa misy raha andalo a Nosibe ao. Misy raha andalo a Nosibe fa maro bateau aroe fa navo. Zay mitandregny fo nouvelle. Ino dian'ny bateau io fa etsika ndraiky fa tsy maintsy misy volamena fo andesindreo agnatin'ny bateau. Fa tsy maintsy misy volamena fo. Vahoaka amizay mangigny fo. Maramila le fautif volaniko aminareo, maramila le fautif, maramila tokony mitsangana, fotony maramila nagnapetraka ro tsy manjary aby io amin'ny fitondragna io. Hitanareo fa ro tsy manjary, mbola ambelanareo, continuenareo, fotony anareo lehibe nareo mina vola, anareo ndraiky magnano asa maloto. Lehibe nareo mina vola fo, tu vois? Nareo tsara jireny lehibe nareo, tu vois? Depuis quand? Presque 20 ans de service, anao maramila, anao police, même pas 5 millions FMG karamanao. Depuis quand ça? Nagnino anao tsy angalitra? Nagnino anao tsy amitaka vahoaka? Allo ataova fo string, ataova fo. Afarana nareo jiaby io LGBT agny. Voilà. Bon, zegny tsy ataotsika lava le vidéo tsika. J'espère nazavazava taminareo izy koa misy raha tsy mazava. Lefa tsika fo vidéo. Ok, bon week-end à tous. Merci.